Welcome back my YouTube channel once again. Taoh ang phaiyag je YouTube channel khe phai di chung Songkor Reang ni YouTube ni kamtala ni sakhai phi chung nrao bang bai khe nalai man khe tini chi ai, ai je YouTube channel ni ba phi ou. Hing khe nrao keha video ma snam phi ou, hing khe comment khe sung tongnai bangma tongmo ba khe ye tini video keha ma snam phi ou, ata Songkor Reang ni YouTube ni kamtala ni sa army phi tong, sa mai phi tong, to abo dei man nalai mani khe ye. Hing khe joto Songkor Reang mai le sipai ya nai, bermai boi se bini YouTube channel mung khe bo. Bini channel no chung talha ni YouTube ni sa earning khe la phi tong, to abo dei ma rao silai mani hing ye, hing khe tini background rao pho change khe ha ang. Hing khe phai di chung aro thanng ye malai na socialblade.com website yo khe thanng ye. Phai di khe, hing khe channel jodi start la sing ye share khe, share khlai di, video no pho share khlai di, subscribe khlai di. Phai di khe chini takhu rao, ata Songkor Reang ni channel no chung ro wo so nailai na. Bini channel mung khe ro bini YouTube wo channel khe tongmo khe bo bermai boi chung joto simai nai. Hing khe chung bini mmung no so nailai nai. Bermai boi ni channel no. Bermai boi. Hing khe ta kauthai ano aini khorang wo nrao che khe khorang khna tongnai na watoi wamo se. Watoi wamo bo khorang sa slái thanng ha, mane problem sa na khorang sa uaingsouh ye, uaingsouh lai ja di takhu rao. Hing khe tini bo channel owner khe bo bermai boi ata Songkor Reang se. Hing khe bung tini la sing ye video upload khemo khe bo 75 ka, tini la sing ye, ta la sing ye bung video upload khemo, boro no tong na 75 ka ha bini. Hing khe subscribe bung no follow khemo khe bo 53,000.2K ka ha, 200 ka ha bini subscribe khe bo. Hing khe bini views nuh na, video views 30,77,640 ka ha. Hing khe bini country khe bo Thailand, hing khe channel type khe bo tribal se, tribally. Hing khe bini user create khe bo October 11 day 2019 wo bo channel create khe ou. Hing khe bini social blade rank rao pho no nuh tong na, subscribe rank rao. Hing khe boro bini estimate monthly earning no chung tini ni Indian dollar bai convert khe nai na. 82 rupees no 1.33K no chung 82 rupees no 82 bai khe ye chung convert khe nai se khe msa phai chung. Chini hisab khe ma calculator wo thanng si nai se khe msa phai chung, abo dei rao pho silai na. Hing khe jodi se ta la sing ye bo video no channel, bo video no share khe tong khe uaingsouh share khlai di. Hing khe tre nrao owner ni brouh ni mmung sai lai di, ang ba nang mai nai. Hing khe video hing khe tini btha khorang pho sa juda thanng nai, ma si khe watoi lung, watoi wamo mon dei khe khorang pho sa na mai druh khe nai. Nrao betha khorang problem ong hing betha comment khe nai khe tong, sa uaingsouh lai di. Manoi kroi mon ta te wo khorang rao pho ham di khe mai ya, abo khe nrao sa uaingsouh lai di, hing khe phai di chini hisab khe ma wo thanng ye nai lai na. 82 dollar no convert khe nai lai na. 82 no chung convert khe nai se khe 82 bai msa phai phi tong, nuh tong 6,724 rupees phai ou, saisi douh jasni, khoham phai kholpheh ba kaya bini rang bo tal wo YouTube wo earning phaimo. Hing khe nrao no ta kauthai samchu ou, hing khe nrao jodi se edit khe ma snung chu khe nrao comment khe salai di, ang edit khe ma pho, abo jama pho type pho phung, video snam mai ou, nrao background rao change khe nai, hing khe tre nai si ya, video, Instagram rao ni video release khe ma bekhe edit khe nai, abo dei ba nrao snung chu khe uaingsouh mai khe comment khlai di, ang simo je rungmo jora no phnuh mai pho tong ou, hing khe bo video no tini bsa no pathao ri na, nrao bini earning rao pho nuh pai, hing khe khorang problem mo rao no ano sa khoma khlai di, sorry. Hing khe bo channel no bo jodi ta la sing ye subscribe khe ya khe uaingsouh mai subscribe khlai di, channel, video no share khlai di, bang ri di. Hing khe nrao phai ong chung ye uaingsouh mai khe subscribe khe khruh lai di, hing khe hamthou cha tong ou chini bru kaham khe tongmai thou khakchang ha chini bru rao tre buskang video comment khe phuh malai phi na.